Imasidag ken Jesus da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Maestro, adda ko madawatin mi ken ka kinunada. Anya ti kayatyo nga ipaay ko kada kayo sinaludsod ni Jesus. Ipalubos mo kuma nga inton agtugaw ka iti tronom ije nadayag apagarian. Makikatugaw kam to ken ka. Ti maysa ti makannawan mo ket ti sabali iti makannigid mo. Indawat da. Diyo ammo ti dawdawatin nyo imbaga ni Jesus. Kabailan nyo kaditi uminom iti kopa apaginumak. Kabailan nyo ayat ti mabunyagan akas pan nakabunyag ko. Wen kabailan mi insong batda. Kabailan nyo ti uminom iti kopa apaginumak ken mabunyagan akas ti pan nakabunyag ko. Ngem awan ti karbengak amang pili no si asinon to ti agtugaw iti makannawan ko wenno iti makannigid ko. Ti Diyos ti mangted kadagitoy kadagiti nakaisaganaan na kinuna ni Jesus kadakwada. Nakapungtot dagiti sangapulo nga adalan kada Santiago ken Juan apaman ananggeg dadaytoy. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti sangapulo ket dua ket kinunana. Pagaammoyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hintil. Adipinenda dagiti iturayanda. Ket dagiti pangulo da, adipinen damet dagitoy nga agturay. Ngem saan ko maakasta ti aramiden nyo. Ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapol nga iso ti adipen nyo. Tauray ti anak ti tao, saan nga imay apagserbian, no di ket tapno agserbi. Ketiyawat na tibiyag na apang subbot kadagiti ado at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Idi napangkam siyak ti naibaon nga director ti social action kan kam ti Gundaway nga mapan ag-retreat ijay Taiwan damdamok ti agabroad kadi jay retreat mi dagiti amin agtrabaho ti charity itoy Asia nya Southeast basta itoy ayan tayo kapapadi mamadre dagiti agtrabaho dagiti charity amin nga related ti charity work na pangkam nag-retreat ijay kati pag-retreatan mi ijay Fujian University, ngam ti awag da Folen ti pronunciation da. Kaya pag-retreatan, aging ka dyan nakaihawsan may 40 minutes, 40 to 45 minutes, aglugan kam ti bus. Kanumapang kami ti bigat ken ti rabii, ti malam, adda dagiti estudyante ijay university, nga mang in-entertain kanyami ijay bus. Gagapo tayo in-entertain da kami, agsalo-saludsud da, ag-question da, numasongbatan mi, palakpakan da kami, kasyay, da pensuro da nga kanta nga, hodi, hodi, ala jay, hodi, hodi, dan, ala jay, hodi, kanya da jay, kulibangbang. Ndiya kamon yun, kabisa di jay, wordings nan. Kitata, may nga bigat, mga Wednesday day jay, sa bali ti simbrek, iji basmita, inal daw, iso nga iso di estudyante. Kaya makadomingon, di na mo lagsokat ti uniformida dagito yung estudyanten. Napupudaw da naman dagsok-sokat. Hindi ko ti Miyerkules, sa balit simrek. Kaya hindi ko ang kuna nag-question, the same question, dagay previous days, ijay saludsuden na. Kano masungbatan mi, ti kunana, agpalakpak, apologize, kunana. Agrurupangot dagiti papadi kada mo madre. Apaya, nung makasungbat kami, ti kunada, apologize. Ay, ti kayat nagayab nga ibaga, applause. Applause! Kunada ko maghamot, apologize. Hindi ko ang nagsorsorry. Hindi ti maluman ko na, sorry, I entered the wrong bus. Kunana, mistake di bus nga simrekan na. When, itibiyag tayo kakabsat, masapul mo ti applause. Haan lang nga applause. No di ubing, tapno ma-encourage di ubing, nga agbalin nga nalaing, masapol nga ibagam, apresyarem dagijay, aramid na. Ngam no masubraam,
No nasobra am di appreciation ija aramiden na aging ganton nga self-centered di ubing no hammo makontrol agbalin a self-centered. Jayton bagbagi na ti ipadpadayaw na no agtrabahon ton taawan ti apologize. Madinton ti nana adu ti kasjay nga tao. Mayat ti panang appreciate ti effort ti ubing ngam no masubraam agbalin nga madi. So no masubraan dayjay ison tulaengan ti ammo na isunan tulaengan ti us-usto kukwak amin bagik amin siyak amin. Dayjay iso nga masapol nga mabalance daytoy. Siyak met kapumata sang pulo kam nga agkakabsat nga kunak. Handa kam nga nasango nga inap-appreciate da amang kininang ko. Di amang ko, jak amo, diya maawawatan ti pampanunutin na. Handa nga dito, ni naglaing ka, ni nagmayatan lalaing, haan, never nga nakangagak ti kasjay. Nagaramidak ti, hanak magami nga iramidan ti palsiit, amuyo palsiit. Oh! Nagaramidak diti patapat, diti pagpatapat ti guma, tayo nangisit. Nagaramidak ti nag-ex nga, diti niya naganan, bislak ti kawayan. Sa nangalaak mo ti maong nga lupot, tinirak ta naganan. Yun o, bilitsina. Tinirak na ala, impakita kinamang ko, amang nakaalaak. Di na pa ibagamang ani naglaing kan, very good. Hana ko na, amoy ti ko na. Aggurigor siguro Awampay gana. Awampay ganas, aggurigor siguro ako na nakala. Haan nga ag-appreciate, handang ag-appreciate. Nagaramid ka kuma, inaramid mo di batay yun o batay. Ay, naman amo batay yun. Agkarpintero ka aramidon ko makasjay. Ay, no siyak data ka kastoy. Haan na nga ibaga nga very good, no. No siyak data ka na pinpintas. Iso nga no, at damang ibagbaga kanyak ka, no at damang appreciate kanyak, no daduma, salsaludsudan di panunot ko, os-os to data, wano luklukun na. Na dadi doubt ko no daduma os-os to data wano luklukun na taapaya, haan kam nga na-appreciate. Addamot puntos na, addamot kurang na, ngam addamot puntos na. Taapaya, no haantay nga maalwadan nga kunak, gibagbagi tayo, ti appreciarin tayo. Amuyo ti, no haantay maalwadan, di pa nagserbi tayo, agbalin nga gibagbagi tayo, ti serserbian tayo, iso dayayan, poison ti pa nagserbi dayjay. No ti panunutam ti amin nga aramidem ka para king ka, poison ti pa nagserbi dayjay. Lamutin na ka. Kitaan nyo, adag ito yung magkabsat mat. Santiago ken Juan, napandakin ni Apo Jesus. Apo, agtugaw kam tuman, siyak tuman, dakam tuman nga agkabsat, agraraman mo't adag ito yung agkabsat. Siyak tuman, ti agtugaw di makandawan mo, isunan to di makanigid ko, kaya yo ti uminom ti kopa. Wan kaya mi, kaya yo ti mabunyagan akas kanya, ti pan nakabunyag ko, wan kaya mi, ngam awan ti karbengak nga mangibaga. Ti Diyos laeng ti makaya ibaga ti nakaisang ratan na. Dagitoy, kaslakan niya tayo laeng ngamin, although ostuma no daduma, nga no daduma ka makasapol tayo mat nga adda position tayo. Isugarod nga no tumaray mo ni kapitan kasi kamo agin gagagat ka, barbaring alaeng na kanto nga tanod na. Nalimaban ni mayuran, feeling mo si kamot ti mayuran, kadla mo lang ti feeling mo nakanga no daduma ka masapol nga adda position tayo mat. Taapaya, kayat tayo mati mapalakpakan. Isugarod nga, honorable ka no. Ahan nga dakes, ngam no ti pagserbya mon kamapan nga paraking kan, poison iti panagserbi dayta. Kaladag iti agkabsat na pandan. Ijay gospel ni San Mateo, dayti da Santiago ken Juan, haan magka nga isuda ng ibaga, ninanang da, mas ambisyosa mo ni inada. Ngam ito ni San Marcos, isuda nga agkabsat tinang ibaga, nga agtugaw da yung makannawan kin makannigid. Ngam ni ito'y gospel ni San Mateo, ninanang da tinang ibaga nga alaem to dagiti anak ko. May sa ti makannigid mo, kin may sa ti makannawan mo, kunana, daya tinagdumaan da. Katat tano, masapol tay ti kastoy, unahan nga dakes.
Ngam tay kunakon, daytoy ti mang kaankad niya tayo, iti pagserserbian tayo. As pangarigan ko ma. No, madlaw mon di tao. Ano kunamon? Kukwak. Wala ko mamuta simbaan ka, constructed during the administration of Reverend Father Ropo Abay Agraraman. Ay napatadal na nga simbahan, hindi siya tipipisay. Agsubli, self-centered, self-service. Haan nga para iti tao, haan nga para iti sabali. Nagdakkel ati temptation na kanyami nga papadi. Siyempre, boss kam garod. Naglaka nga ibaga no tibigatan na ka, ay bersound tay kapay. Automatic ang may nayaw di kapay. Tay badaw. Temptation na di jay. Ngayon niya ti kunan na, haan nga pa Serbian, no di kat iso na ti agserbi. Iso nga no duma di jay, di pampanunutan tayo, no adda panunot na nga agsubli para king ka self-service day jay. Amin nga aramidan tayo, uri di unag ti pamilya, da kayo nga parents. Pagbasaan nyo di anak yo, anya ti purpose mo agpabasa. Tapno agsublin tumat akanyak arong. Pagbasaam di anak mo, ngamin obligasyon mo nga naganak dayta, automatic mga agsublikat. Ngam na di bang panunutam ka, ay masapol nga agbasa ka, nagagraduar na gajay anak da kumaren, agpaw-paw itdan, sakbay nga naggraduar ng asawa, ay, tagbat ko ti batong kagaw-awid. Apaya, di ka pa'y nakabayad. Oh, self-service. Self-service na jay. Mangkre-create ka ti pagariyam ko, masi ka nga ama, saya atom ti agtrabaho, good day ta. Ngum na ti purpose ko, mangkreate ka ti pagariyam, ijay pamilyam, tapno laeng addan tumetlak, amam na lumaklakay ka, self-service day jay. Para kanyam day jay, hanga para kanya da. Kano duma, no hantay yung alwadan, haan nga para kanya, dahan nga para kiniapuyos, haan nga para kadagiti tattao, no duma, amin nga raramidin tayo, kayat tayo, agsubli a para kada tayo. That is poison to service ko na dayjay. Mapoison, ti pa nagserbi tayo, taado ati kasjay. Nagadua dagiti tattao nga ala, uray leader no daduma. Hamo mari na dayay napudno nga pa nagserbi ti sa bali. Mari nam nga isuda, isugarod nga adda dayay si pagsasao nga siyak, kukwak, bagik. Idi panawang ko ti kwak iso nga naggrow dayta nga simbaan, ngemato ti tayting da agrarama. No asset na kani apuyos nga tumultulong, well and good, na may mayat latangag pakumbaba ka. Ngam no si kanti nagserbi, no si kanti sinerbyamon di bagbagimon, ay kadadahailan awanen. Iso daytoy, kasla dagiti agkabsat, ala may kayat dan ti maipangato, kayat dan ti madaydayaw, kayat dan ti maitantanok. Iso nga kababae, amoy no umaawisan dak nga umay makipangpangan idtaayan nyo, maariyagak no daduma, mabainak. Nga paya, inton sumunga dak, datan ni Apo Padi, agpaigid kayo, oy, hangkay nga umasi-asidag, para kin ni Apo Padi ladayta. Nagraraman mo ni Apo Padi ka, oy, kaya namat sikala naka-electric pan, aglingling ut da amin, agramang kilikilida, sika naka-electric pan kala. So nadaduma dyak kayat ti umay, apaya, wrong. Mayamat, siyempre mayat akan niya may komportable. Dagya tumadagitay na kayo no por may mestra, nagapo ti munisipyo, nagapo di co-op, dagya malakas ang sangong kat. Mayatmat, ngam no daduma, no dayay enjoyam dayjayan nga maisakripisyo mo ti benepisyo dagiti ado. I-check mo aji bagim no sino ka. I-check tayo aji bagi tayo no anya ti purpose tayo nga agserbi. Ala nasayaat mo na duma appresyarin mi mat aji panang nga iliyo ngam no de to the point nga isakripisyo yo mat agraman ubing nga hangkay nga umasi asidag nay dadtoy ni Apo Paday. Feeling mo mga padi kundi tangad kami.
Hindi malang, no daduma, hantay madmadlaw. Ngam no daduma, lamlamutan na tayo daya nga sistema. Oray sino? Kitaan nyo, oray dagiti kakabsat tayo nga politician. Oray kapitan. Agraman tanod mo no daduma, feeling mo dagiti tanod no daduma. Nagmayat pa ilaang mo di pang rugrug yan. No katugtugaw da, wow! Nagpakumbaba, pure di panunot. Intunil na mo ti sistema, napukawan. Tuno kung kadida pa kayat pan pumila nga aggaon, nakatugaw da ka nun, ugurore ka no dagitay, agserbi ka da ko ada, kas lapadi mo nga dagitay, agraraman. Handan nga mapan makipila, ta ganas mo tatugaw da jayang ka. Self-service. Anya ti ko na ni Apo Jesus kadakwada, ti kang runaan kada kayo amin, iso ti agserbi. Di dya kumakit ti nga ti bagbaga nga pagkukontesan tayo. Kas ano magkaado ti na serbiam. Nga hamo pang panunutan aja agsubliking ka. Haan ko mga ti pagkukontesan ka, kas ano ka dakkel ti balay mo, kas ano ka logan mo, kas ano ka nga to di bangkom, kas ano ti nagatang mo nga dagdagam, kas ano ka nga to di position mo, uwan ka sa pulan tayo dayta. Ngam ti pagkukontesan tayo kung kas ano ka ado di na serbiam, agraman di pamilyam nga para kanyadahan nga para king ka. Kas ano ti kadalos di jay intention mo nga tulungam ni kabsat mo, tulungam ni pamilyam, tapno umangat ti biyag na maidaydayaw ni Apo Diyos haan nga agsubli a para king ka. Tano dadduma ka di bagbagitay ti serserbian tayo. No dadduma ka mailawan tayo nga agsubli di pan nakaidaydayaw ka kayat tayo ka da tayo. Ni Apo Jesus ka han na pulos nga pinanunot dayta. Iso nga ro dito ti kupa ti panagsagaba nga kunana, anya ti kupa ti panagsagaba, ited mo di bagim nga awan ti sopapak na. Ited mo di bagim tapno ag benepisyo da, maitanok da. Ited mo di bagim tapno umangat ti biagdahan nga paraking ka. Kunana nga rod ka, hindi nayaban na dagiti adalan na katikang runaan kada kayo kunana, iso ti agserbi. Tauray ti anak ti tao kunanahan nga imay nga paserbian no di ka agserbi. Kano medyo lamutan na tayo, medyo kanan na tayo, i-check tayo aday bagi, i-check tayo aday nano sa dinumat ti ayan tayo. Baka di tayo mapupuutan ka, di mo bagbagi tayo ti serserbian, di mo bagbagi tayo ti idaydayaw tayo. Awam mo ni Apo Diyosen, awam mo ti dadduman, siyak, di me first mentality ngay. Siyak, bagik, kukwak, poison to service.